Orang yang terakhir masuk ke syurga. Bab kecilnya adalah orang yang terakhir. Siapakah orang yang terakhir masuk ke syurga Allah dan yang terakhir keluar dari neraka? Siapakah orang yang terakhir masuk syurga dan orang yang terakhir masuk yang keluar dari neraka? Orang-orang yang beriman yang melakukan dosa di dunia ini setelah mereka dimasukkan ke dalam neraka dan disiksa di dalam neraka itu mengikut kadar dosa yang dilakukannya, mereka akan dikeluarkan dari neraka itu dan dimasukkan ke dalam syurga. Hal ini telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Agak panjang matan hadis tu. Jadi kami baca maksudnya sekejaplah. Yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis riwayat Muslim, maksudnya sahih. Hadis Muslim adalah hadis yang sahih. Yang bermaksud orang yang terakhir masuk syurga adalah seorang lelaki. Ia kadang-kadang berjalan dan kadang-kadang merangkak, bahkan kadang-kadang masih dijilat juga oleh api. Setelah ia dapat melalui tempat api itu, ia pun menoleh ke belakang dan berkata, Maha suci Allah yang telah menyelamatkan diriku daripadamu. Sesungguhnya aku telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala suatu pemberian yang belum pernah diberikan olehnya kepada seseorang pun, sama ada dari golongan-golongan orang yang dahulu, yakni golongan awalin, ataupun orang-orang yang terkemudian, golongan akhir. Kemudian diperlihatkan kepadanya sebatang pohon, lalu ia berkata, Ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkan aku kepada pohon ini supaya aku dapat bernaung di bawahnya dan dapat pula minum airnya. Allah SWT berfirman, wahai anak Adam, yakni manusia tersebut, barangkali kalau sudah ku berikan kepadamu permintaanmu itu, apakah kiranya engkau tidak minta lagi yang lain? Orang itu menjawab, Ya Tuhanku, aku tidak akan meminta yang lain lagi. Lalu orang itu disuruh berjanji tidak akan meminta yang lain lagi. Dan setelah itu Tuhan lalu menerima permohonannya kerana dilihatnya orang itu tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya itu. Maka Allah mendekatkannya kepada pohon itu dan ia pun bernaung di bawahnya serta minum airnya. Kemudian diperlihatkan pula kepadanya sebatang pohon yang lain yang lebih bagus dari pohon yang pertama tadi. Dan orang itu berkata, Ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkan aku kepada pohon ini supaya aku dapat bernaung di bawahnya dan minum airnya. Aku tidak akan meminta yang lainnya padamu. Allah berfirman, wahai anak Adam, bukankah sebelum ini engkau telah berjanji tidak akan meminta yang lain lagi kepadaku? Barangkali kalau sudah kuberikan permintaanmu yang ini, engkau akan meminta lagi yang lain pula. Orang itu berjanji sekali lagi, aku tidak akan meminta yang lainnya. Lalu Tuhan menerima permohonannya itu kerana dilihatnya orang itu tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya itu. Maka Allah mendekatkannya kepada pohon itu dan ia pun bernaung di bawahnya serta minum airnya. Kemudian diperlihatkan pula kepada orang tadi sebatang pohon yang terletak di dekat pintu gerbang syurga yang keadaannya lebih bagus dari kedua pohon yang sebelumnya itu. Orang itu berkata pula, Ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkan aku ke pohon ini supaya aku dapat bernaung di bawahnya dan minum airnya. Aku tidak akan meminta lagi kepadamu yang lain. Allah berfirman, wahai anak Adam, bukankah sebelum ini engkau telah berjanji kepadaku tidak akan meminta yang lain? Orang tadi menjawab, benar. Ya Tuhanku, sekarang aku tidak akan meminta yang lain lagi. Oleh itu Allah menerima permohonannya kerana dilihatnya orang itu sudah tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya itu. Lalu didekatkannya orang tadi kepada pohon itu. Betapa rahmatnya Allah. Masih lagi dalam cerita hadis tadi, belum habis. Apabila orang itu sudah didekatkan kepada pohon yang terletak di dekat pintu syurga itu, terdengarlah olehnya suara riuh dari ahli syurga. Dalam keadaan syurga adalah suara yang riuh.
Kemudian ia pun berkata lagi, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam syurga itu. Allah berfirman, wahai anak Adam, apakah yang boleh memuaskan hatimu yang akan aku kurniakan kepadamu sehingga engkau tidak meminta-meminta lagi? Apakah engkau sudah berpuas hati jika aku beri kepada engkau kenikmatan sebesar kadar dunia dan sebuah lagi yang seperti itu? Orang itu berkata, ya Tuhanku, apakah engkau memperolokkan aku padahal engkau adalah Tuhan seru sekalian alam? Ibnu Mas'ud yang meriwayatkan hadis ini ketawa lalu berkata, mengapakah kamu tidak menanyakan kepadaku kenapa aku ketawa? Maka mereka pun bertanya, mengapa engkau ketawa? Ibnu Mas'ud menjawab, begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketawa juga ketika menceritakan hal ini. Lalu baginda ditanya, kenapakah engkau ketawa? Baginda menjawab, aku ketawa kerana ketawanya Tuhan seru sekalian alam ketika orang yang meminta supaya ia dimasukkan ke dalam syurga itu berkata, apakah engkau memperolok-olokkan aku padahal engkau adalah Tuhan seru sekalian alam? Lalu Allah berfirman, aku tidak memperolok-olokkan engkau, tetapi memang aku adalah maha kuasa atas segala yang aku kehendaki.